Longtrai Valley Dolai Tripura Somonu Bazar Hall nogo swrang salo Tipra Mothani phasingtwi kaisa kok chaplaimung panda songchajakha. Pandao manjakha EM Animesh Debbarma, EM Chittaranjan Debbarma, Somonu Sub-Zonal Chairman Roton Joy Tripura. Tinini songchajak pandani bisingtwi swkango kwrwngwi tongmani BJP IPFT bodolno yakarwi 55 nukhungni 175 voters Tipra Mothani bana romphaikha. Kwtal bodolni bana romphainai rokno kha kuar bai lamsogwi naharkha Tipra Mothani adongrok. Kwrwi, kwrwi hapainani, yapri bai se chwng ma hapaio. Lwngnani twi kwrwi, current thik mote chwng maya, topar, ekdom block bwskango. Chwng se Natirmunu, Gobindabari, Rajdor, Malidor, obtwi jaga chwng sudu onusuchona ma khlaio, sudu onutopto mango, chwng kuno sujog subida maya.